Kasang a chyeju re i. Yang gaw, anhte ya matut na anhte Karai Kasang a mungga hpe jawn hkam na ga. Yang gaw, dai na ngai hku na e, mungga hte rau n-gun jaw ai hta e, ga baw hku na gaw, Karai Kasang myit ra ai lam gaw, hpa baw rai ta, ngu ai ga baw hta e, kadun ni, n-gun jaw mayu ai sakse hkam ni gaw. Yang gaw, Chyum daw langai mi hpe shawng nnan hti mayu. Ga Shagawp laika daw kaba 27 kaji 1 hpe hti na re. Lani mi hta sha hpa byin na ra ai, n chye lu ai majaw, hpawt ni hpe hpa nna hkum gumrawng e. Dai gaw, nang gaw tsun ai, lani mi hta sha hpa byin na re anhte n chye ai. Myit sha anhte shakawn mat ai, nhkawn wa lawm ai Madu Yesu chyu sha gaw, anhte na asak hkrung lam ni gaw yup mang zawn sha re ai. Galoi kaning rai na re anhte n chye lu ai. Galoi kaning rai na re n chye lu ai. Dai majaw, Myen ni ga tsun ai ga malai nga ai, san daw let, makwi mi kwi daw let masan, mi grip mi na lamang hta sha gara hku byin mat na ngu ai hpe anhte n chye lu ai. Dai majaw, hpawt ni naw nga ai ngu na shum gumrawng, hpawt ni she nga i, dai hku n rai. Dai gaw, anhte na matu ahkyak dik htum ai aten gaw ya aten rai sai. Ya anhte nsa naw lu sa daw ai, ga naw lu shaga daw ai aten ndai gaw, anhte na matu amatang hte apyi, amatang hte nga aten gaw ndai aten re ai. Dai majaw ndai aten hpe anhte n shalai kau ga. Dai gaw aten kadun mi sha re ai anhte na asak hkrung lam hta e ahkyak dik ai gaw hpa baw rai na ta? Ning sha tsun ai Karai Kasang a mungga, Karai Kasang a mungga ahkyak dik re ai hpe anhte galoi nga, myit yu na matu, sumru na matu, bai na, dai Karai Kasang a myit ra ai lam hpe anhte ni chye na nna, dai hta asak hkrung na matu rai. Dai n rai yang gaw, dai ni anhte na asak hkrung na matu gaw, mungkan ga hta gade ma hkrat ai law nga timung, htawm hpang prat ngu ai na matu gaw, dai ni anhte gaw kaman ni na re ai, tsang nga kaba re ai, ngu hpe tsun yu ai. Yang e, Mahte laika daw kaba 7 kaji 21 gaw kaning nga tsun ai i, ngai hpe Madu e, Madu e, nga ai hte yawng mayawng gaw, sumsing lamu na mungdan hta shang lu nga ma ai n rai, sumsing lamu hta nga ai nye Wa a myit hkan ai wa sha shang lu na ra ai. Dai gaw tsun ai, Madu e, Madu e, nga na shaga ni yawng hkra hte sumsing mungdan hte n lu lu ai, di asan sha tsun ga. Dai gaw Yesu tsun da ai ga, Yesu shi nan nan, mungkan ga kaw na asak hkrung ai aten hta, shi tsun da ai ga. Dai majaw, kadai sha du lu na i nga, nye Wa a myit hkan ai wa chyu sha du lu na, ngu mi gaw, Karai Kasang a myit ra ai lam hpe hkan ai wa chyu sha, sumsing mungdan du na re. Ya ndai Hkristan kata hta gaw hpa re i nga nge, mi sha anhte tsun ai ma i? Nawku hpung hpe grai asoi yu ai ni nga, grai madung da ai ni nga. Yang gaw mi sha tsun ai, nawku hpung n nga ra, anhte nga ra, dai gaw mi sha anhte kanu nawku hpung gaw nga ra. Dai majaw, dai timung, dai gaw anhte hpe hkye la lu n re. Nawku jawng sa na anhte sumsing mungdan n du ai. Yang gaw Yesu Hkristu gaw anhte hpe tsun da ngu chyalu, Madu e, Madu e, nga na shaga na, sumsing mungdan n du ai. Shaga ni yawng hkra hte n du ai. Madu e, Madu e, nga shaga ai gaw, dai ni ngai hte rau nang nga ai yawng hkra lawm ai. Hkristan ni yawng hkra, Madu e, Madu e, nga na, Karai Kasang kaw shaga ai, kyu hpyi ai ni rai re. Rai timung, dai ni yawng hkra hte gaw da, sumsing mungdan de n du ai. Kaning re ni sha du na i nga jang e, Karai Kasang a myit ra ai lam hpe hkan ai wa du sha du lu na re. Karai Kasang a myit ra ai lam hpe hkan ai wa du sha du. Yang gaw, Karai Kasang a myit ra ai lam gaw hpa baw ta, ga san rai nga ai. Karai Kasang a myit ra ai lam gaw hpa baw ta nga jang e, kaga grai law hkra n myit taw ra sai. Yang gaw, Chyum laika gaw rawng ai hpe sha ngai madi madun mayu ai. Timote kaw shagun dat ai laika 1 daw kaba 2 kaji 4 hta e, masha yawng mayawng hkye hkrang la ai hkrum nna, tengman ai lam hpe chye chyang ai kaw du lu mu ga, shi ra nga ai. Ndai gaw Karai Kasang ra ai lam hpe i, masha yawng mayawng hkye hkrang la lu na, a gaw rai, tengman ai lam hpe chye chyang ai kaw du lu mu ga, dai hpe shi ra ai. Dai gaw masha yawng mayawng hkye hkrang la lu na, dai gaw masha hkye hkrang la lu na yang, dai gaw hkye hkrang la ai lam gaw hpa baw rai? Hkye hkrang la mu gara kaw na hkye la, hpa baw kaw na hkye la? Kaning re shara kaw na anhte hpe hkye la? Dai gaw tengman ai lam ngu ai gaw hpa baw rai na? Ndai gaw ga san lahkawng bai nga wa sai. tengman ai lam hte hkye hkrang la. Dai gaw Yesu Hkristu gaw Karai Kasang a mungga hta anhte hpe tsun da ai gaw, dai ni anhte hpe hkye la ai gaw, gara kaw na hkye la na? Dai ni anhte hpe hkye la na gaw, yubak kaw na hkye la na re. Dai ni, yubak nga shaloi, kaning re hpe yubak ngu tsun ai? Dai gaw, dai ni anhte langai hpe, nang kaw nga gaw langai hpe gaw, shinggyim masha hkai re. Dai gaw, dai ni anhte Karai Kasang a hkye hkrang la, Yesu Hkristu a hkye hkrang la lam hpe e, anhte kaja wa n lu la ga re yang gaw, anhte na tawng hpang prat na matu gaw myit mada shara n nga, myit mada shara n nga. Dai majaw, dai gaw Karai Kasang gaw anhte hpe hkye la na, Yesu Hkristu anhte hpe hkye la na, gara kaw na hkye la na, gara kaw na hkye la na n yu yang e, dai ni anhte hkrum taw nga ai dagang dala baw mai baw sha kaw na hkye la na re. Dai dagang dala ngu ai hpa baw rai na, dai gaw Ningpawt Ninghpang laika gaw yu shaloi gaw, dai hpe mu lu ai, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 2 kaji 16 hte 17 gaw yu shaloi, dai gaw hpa baw hpe mu lu i nga e, hti hpe hti mayu ai. Yehowa Karai Kasang mung dai masha hpe dai sun hta lu ai, tu ai hpun yawng mayawng hta na, kaja wa nang sha lu na ndai. Rai timung, kaja ai hte n kaja ai hpe chye ginhka shangun ai hpun hta na chyawm gaw, nang n sha lu na ndai. Kaning rai nme law, dai hpun hta na sha ai nhtoi hta nang teng teng si lu na ndai, ngu nna hkang da wu ai. Ndai gaw Karai Kasang ya anhte na shinggyim ga hku tsun ai Karai Kasang dagam da ai. Nambat langai, Adam hte Ewa hpe hpan nna Eden sun kaw tawn da ai. Eden sun kaw tawn da na, dai gaw Karai Kasang tsun ai, ndai sun kaw na nga ai, tu matu mahkra kaw na ni, mai sha ai, rai timung, kaja ai hte n kaja ai hpe chye ginhka wa ai, hpun kaw na asi hpe gaw hkum sha mu. Dai sha shani gaw teng teng si na gaw dagam da ai sa ai. Sha shani gaw si na, dai ni ndai gaw yu shaloi gaw si na nga ga baw ngai bai lawm wa sa, yang si ai gaw hpa baw hpe tsun ai. Dai hpe kachyi mi tsun yu ai, si ai ngu gaw e, si ai hpan masum nga. Dai gaw langai mi gaw, ndai anhte a hkumhkrang hte rau ya anhte kaw nga nsa hti mat ai hpe hkumhkrang si ai. Dai gaw langai mi. Dai e, langai mi gaw hpa nga, dai ni anhte a kata hta nga ai wenyi hte rau, htani htana Karai Kasang hte rau, tsan gang mat ai, daw hka mat ai hpe mung si ai ngu sa, dai hpe gaw wenyi si ai ngu sa. Dai wenyi si mat yang gaw, hpa baw rai na ga yang, anhte hpang na prat hta e, hkawm hpang anhte ndai ya ga shaga taw nga ai hkumhkrang ndai wa lau hpung rai na e, nsa hti mat ai shaloi, anhte a wenyi gaw htaw ngarai de, ngarai de du mat ai hpe e, htani htana si ai, si ai hpan su, htani htana si ai hpan su. Dai gaw, dai ni anhte shinggyim masha ni gaw gara kaw du mat ai i nga, dai htani htana si ai ngu de du mat ai. Shinggyim masha mungkan ga kaw nga taw ai masha yawng hkra hte gaw, dai htani htana si ai ngu ngarai de du. Dai kaw na lawt na matu, grai shakut ai shinggyim masha ni amyu myu rai na shakut ai. Amyu myu rai na shakut ai, shakut ai. Rai timung, dai kaw na shinggyim masha atsam hte gara hku n lu shakut. Nawku jawng sa na mung dai kaw na n lawt ai. Hkalup hkam na mung dai kaw na n lawt ai. Poi daw wa sha nna mung, chyoi pra hkum la nna mung dai kaw na n lawt ai. Dai ni anhte shadu ai she re, n lawt ai. Dai gade lang ma, hkalup hkam na hka de gade lang ma wa, hpungdim bang ting mung, nan nan sha re. Anhte atsam hte sha rai yang, dai majaw sara langai mi tsun ai gaw, ngai gai n-gun lu ai ga langai mi. Sara dai wa kaning na tsun ai i nga yang she, anhte Yesu Hkristu hpe re, tinang a hkye hkrang la madu na hkap la kamsham ai lam n nga ai sha, hkalup hkam ai e. Sara hpung up wa gaw, kawa kasha chyoi pra wenyi amying sang hpe na hkalup jaw nngai, nga na hka de, dingbup bang kau, bai le wa, dai wa mara lawt ai, mara n lawt ai lam. Shi gaw yubak mara lawt hka. Ating dai gaw, ngai mi n san ngai gaw galai mat ai na, kaning rai galai mat ai nga, mi gaw hka de re, n shang shi shaloi gaw, ahkraw, tinang a hkumhkrang gaw, hpa madi rai, madi manya n rai, asan awan ja rai, asan awan re, Yubak lu ai shinggyim masha hte hka kaw bai wa hkum dip yang gaw, madi manyap re ai, yubak lu ai shinggyim masha sha bai byin mat ai. Dai hkalup hkam na, hkye hkrang la lu ai ni hte, poi daw sha na chyoi pra hkum la nna hkye hkrang la lu ai. Nawku jawng gade sa ting hkye hkrang la n lu ai, sumsing mung hta n du ai. Dai hku nna nawku jawng n sa ga ngu n re ai ye. Nawku jawng sa ra, rai timung, madung gaw, anhte gaw hpa baw nga na matu ni, anhte hpe hkye hkrang la lu ai madu nga taw na matu rai nga hkyet ai. Dai wa mi sha tsun ai, anhte gaw hpa baw hkrum mat ai nga, Adam yan Ewa Karai Kasang a ga n madat ai shani kaw na, dagam dala gaw mai gaw sha ngu ai, anhte gaw hkrum mat wa. Dai tsin-yam anhte kaw nga mat wa, dai kaw na n lu lawt mat wa. I n lu lawt mat wa. Dai majaw, shinggyim masha ni yawng hkra hte gaw, dai dagam dala hkrum nna ya gaw rai, jam jau taw ai. Jam jau taw ai. Yubak lu mat ai, yubak mara. Yubak mara gaw mi sha tsun ai, dai dagam dala gaw mai gaw sha mi, Karai Kasang a ga n madat ai majaw, dai dagam dala hkrum mat ai. Dai dagam dala, si ai ngu dagam dala ga anhte hkrum mat ai. Dai majaw dai, anhte shinggyim masha ni gaw, hpa baw rai tang a, dai dagam dala gaw mai gaw sha ngu, dai ni, anhte kaw du hkra hpa majaw du wa ai, o, anhte kanu kaji kawa ni, Adam yan Ewa kaw na, dai shaga n madat ai yubak mara gaw, dai ni, anhte kaw du hkra rai wa ai. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 51 kaji 5 gaw, yu u, shut hpyit ai hta ngai shangai wa nna, nu a hkridung e pyi yubak kap nga nngai. Dai ni anhte gaw gara kaw shangai wa ai nga, shut hpyit ai masha kaw shangai wa ai re majaw, dai shut hpyit ai yubak mara gaw hpa baw rai, anhte kaw nga taw chyalu rai mat ai. Hkridung kaw na anhte kaw nga taw chyalu rai mat ai. Dai majaw shinggyim masha ni gaw dai shut hpyit ai yubak mara a majaw, gaw mai gaw sha dagam dala yubak mara a majaw, hpa baw re hkrum ai ta nga jang, si ari katut mat ai ga rai nga, si ari katut. Dai majaw, dai yubak a shabrai gaw si ai re, nga na Roma laika gaw tsun ga, Roma laika gaw 3 kaji 23 gaw tsun ga, Roma laika gaw 6 kaji 23 gaw, yubak a shabrai gaw si ai re. Dai majaw, mi sha tsun ai, dai si ai ngu gaw, anhte ndai gaw galau mat ai hpe sha ngu mayu ai, o, htani htana, ngarai de du mat ai hpe, dai hpe tsun mayu ai. Dai gaw, dai ni dai kaw na anhte lawt wa lu na matu gaw, mi sha tsun sai, anhte na atsam hte anhte gade shakut timung, n lawt ai, gade shakut tim, gade shakut, anhte gara n lu lawt ai. Karai Kasang hpe grai shakawn nngai law nga timung, n lu. Dai majaw mi sha tsun ai, Madu e, Madu e, nga na shaga ni yawng hkra hte n du ai, sumsing mung ai hte n du ai. Kawa a myit ra ai hpe hkan ai wa du sha n du ai. Dai majaw dai Kawa a myit ra ai lam gaw hpa baw rai na, Kasha shingtai Yesu Hkristu re. Yesu Hkristu hpe Karai Kasang, Wa Karai Kasang gaw mungkan ga de shinggyim hkumhkrang dagraw la shangun ai. Dai majaw, yubak lu ai shinggyim masha ni hpe hkye na matu gaw, Karai wa nan yu wa na e, hpa baw rai hkye la ra. Anhte na atsam hte anhte hpa n dang di lu. Dai majaw Yesu gaw hpa majaw shinggyim hkumhkrang dagraw la ra ai. Shi shinggyim hkumhkrang dagraw la ra ai, shi a yaw shada lam hpa majaw i? Karai hpe gaw masha hkra mung n mai ai, sat mung n mai ai, hpa di mung n mai ai. Dai ni Karai Kasang nga ngu hpe anhte yawng hkap la rai timung, dai Karai Kasang hpe anhte n mu lu. Dai majaw hkra mung n mai ai, hpa baw rai, sat mung n mai ai, Karai Kasang hpa n mai ai. Dai majaw, shinggyim masha mu lu na matu, hkra lu na matu gaw, shinggyim hkumhkrang dagraw la ra ai. Shinggyim hkumhkrang dagraw la nna ya gaw rai, mungkan ga hpe shi sa. Kadun ai hku tsun ga yang gaw, dai ni anhte yawng a matu, shi wudang hta jen hkam ai. Anhte n kaja ai galaw chye ai lata, n kaja myit chye ai bawnu, n kaja de hkawm sa chye ai lagaw ni a, n kaja lam hpe sha rawng ai anhte a masin sagu ni a yawng shi hka wa ya sai. Si ari hpe shi hkam kau ya sai. Dai ni anhte si ra na malai shi yawng hkam kau ya sai. Yesu Hkristu shi wudang ntsa hta sai jahkaw ya ai. Dai sai gaw hpa baw na matu da yang, dai ni anhte a yubak mara hpe, anhte a gaw mai gaw sha dagam dala, yubak mara hpe kashin kau ya na matu re. Dai Yesu Hkristu a sai. Dai gaw Yesu Hkristu shi adup hkam ai, kayat hkam ai, zingri hkam ai gaw hpa baw na matu. Dai ni anhte shinggyim masha ni hta machyi makaw byin chye ai, amyu myu rai ru yak jam jau hkrum chye ai, dai ni a matu Yesu Hkristu shi yawng hkam kau ya ai. Yesu hkam la kau ya sai. Dai gaw dai hpe abaw di na matu nga, dai ni anhte gaw kam na matu grai ahkyak. Kam ai hta e, gara hku kam na, myit mu myit hkut kam na, Myen ga gaw se nalawng achyun me. Anhte a myit masin raw lam mahkra hte kam na, kam. Dai yang gaw, myit sha tsun ai Yesu Hkristu shi sai jahkawt ya ai. Dai sai gaw anhte a yubak shit na, Yesu a sai rau sha, dai ni anhte kaw kap nga ai yubak mara dagam dala hkawk ai kaw sha mung ndai mahkra gaw Yesu a sai rau sha mai jasak kau ai. Yesu a sai rau n yang n mai ai. Myit sha tsun ai hkalup gade lam wa hkam, she jun htu ga hkam, she marit ga hkam, woi gaw gade lam wa shau, kan she kyit hka shau, n lu ai. Nawku jawng sa, gade ai mung sa u, mahkawn shakawn gade ai mung shakawn u, n lu ai. Yesu Hkristu hpe anhte a myit masin kraw lawang kata hta, gaja wa myit mu myit hkut hkam na kamsham ai hta n mai ai, n lu ai. Dai majaw, masha ni, anhte gaw gaja, shanhte cartoon hku na rai nga, galaw da ai, shanhte ka da ai hka nngai. Dai yang she, hpung sara wa gaw mungkan ga kaw naw nga shaloi she, sa ya langai kaw sa, mungga wa tsun ai, mungga wa tsun ai, nga ga ai, mungga wa tsun, ta lu ai nu wa n kaja grai sa n ra ai, dai wa tsun na, dai ni mi na aten hta e, hpung sara mung si mat wa ai, dai sa ya mung si mat wa ai she. Sa ya gaw ngarai kaw du mat yang she, ngai rau chye ai mung, manang kadai wa nga ai kun, kayin hkawm ai shi, hkan tam hkawm yang she, mi shi hpe mungkan ga kaw nga ai, Karai Kasang n ra ngu gai wa tsun ai, gara kaw sara mung, lawm law na hku rai nga, hpung sara mung lawm law. Yang she, sa ya gaw, koi ya sara nang lam de du law i, nang mi shaga hkam de, mi shawng nang lam ai, ngu ai. Dai gaw, hpa bai ngu yu ta nga yang e, tsun yu lam gaw, dai ni anhte na asak hkrung lam hta e, gade ai ma e, shinggyim mi nung mu, kanan gade ai ma shagu, ni ja tsun ai, hpung sara mung galaw, hpa mung galaw, nawku jawng mung hpa mung, rai timung, gade tsun taw tim, anhte a kata hta Yesu Hkristu ngu ai hkye hkrang na matu n rawng yang, Yesu Hkristu nanhte hkap la kamsham ai lam n nga yang, hpung up ma rai rai, hpung sara ma rai rai, gade ram re ai ninghkring kaba ma rai rai, n dat lu ai, ngu ai tsun ai. Mani hpa zawn gaw rai rai timung, dai kaja wa mai byin ai lam e. Nang hkum sha shi, nang hkum rawn, o shingtu de, ngai hta grau kaba ai, nang lawm ai ngu ga rai nga. Ndai majaw, dai ni anhte mung, mungkan ga hta asak hkrung taw nga ahkying aten hta e, kaning re ai ahkying aten, kaning re ai aten ladaw ni hpe mung anhte dai di wa sa. Rai timung, dai lam ni gaw ngut masai, rai sa u ga, ya matut na anhte a shawng lam hta anhte asak hkrung ai hkying aten hta, Karai Kasang myit ra ai lam hta anhte asak hkrung ai. Karai Kasang myit ra ai lam gaw ya sha tsun ai. Kasha shinggai Yesu Hkristu anhte hpe hkye hkrang la ngut sai. Kaw mai kaw sha dagam dala yubak mara kaw na anhte hpe hkye la ngut sai ngu hpe, anhte ni myit mu myit hkut hkap la kamsham na, Karai Kasang gaw ap nawng nna asak hkrung na matu re. Kaw mai kaw sha ngu shaloi, ngai mi, ga shadawn hku na ngai, ga shadawn na kanu shing ngai kawa wa, kaw i, asup ana lu rai yang, kasha ni gaw asup ana ga. Dai hpe kaw mai kaw sha ngu shaloi, o kanu kawa ni kwi tu lu ai rai yang, kashu kasha ni gaw ndai kwi tu ana ga. Ngu mi gaw amyu myu grai nga ai, amyu myu. Kyen sa lu wa, o kashu kasha ni gaw lu hkra, alu arat lu hkra gaw rai, kyen sa yaw ga dai kap. Kaw mai kaw sha dagam dala, grai law ai kaw na dai ga sharawng na kachyi lu sa. Dai gaw ndai lam ni mahkra gaw, Yesu hpe de n lu shi a ten hta anhte kaw byin ai lam ni, law law. Dai gaw ndai lam ni mahkra hpe hpa baw di na matu dang a, Yesu ndai lam ni mahkra kaw na anhte hpe hkye la ngut sai ngu hpe kam na e, Karai Kasang hta anhte ap nawng na matu rai. Anhte n ap nawng dingsa gaw, anhte Karai Kasang hta n ap nawng kau dingsa gaw, dai ni anhte gaw e, rai nung, dai gaw, Satan gaw dai hte rau anhte hpe jahkrit shaga ai hte sha. Dai majaw Yawhan laika gaw, hpa baw hpe mu lu la, Yawhan laika daw kaba 10, kaji 10 gaw, Yesu Hkristu anhte hpe kaning nga tsun ai i? Daw kaji 10 hta e, ngut gaw lagu na asak na, hpya sha na, nga nna she sa ga ai. Ngai chyawm gaw, sagu ni asak hkrung lu na hte hpawn, asak hkrung lu na hte n hpaw n ya lu la mu ga, ngu nna sa ring ngai. Lagu lagut gaw kadai na, Satan e. Dai ni Satan gaw, dai ni anhte a asak hkrun lam, dai ni anhte a mai wa sai ten na, anhte na asak hkrun lam shi yawng jahten kau ya. Anhte a myit masa ni hpe shi jahten kau ya. Dai ni anhte ni hten za mat na matu sha Satan gaw. Rai timung na, Yesu Hkristu gaw anhte ni asak hkrung lu na hte rau, kumhpaw ni a hkam la lu na matu, asak hkrung lu na ngu gaw, mi sha tsun ai, anhte sum mat ai htani htana asak, Yesu Hkristu a marang hta e bai lu la sai. Dai htani htana asak hkrung lu na hte rau, kumhpaw ni a hkam la lu na matu, dai kumhpaw ni a gaw hpa baw da nga yang ni? Dai ni anhte mungkan ga kaw law nga taw nga ten, dai ni anhte kaw ra nga ai chyeju ni re ai. Anhte kaw ra nga ai chyeju ni, ndai lam ni mahkra hpe dai ni anhte hkam la lu na matu, Karai Kasang gaw Yesu Hkristu kaw sa ai. Dai majaw, dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam hta mung, Karai Kasang myit ra ai lam hpa baw rai nga ta? Dai Karai Kasang myit ra ai lam hpe anhte chye sai yang, dai Karai Kasang myit ra ai lam hta anhte matut na, hkan nang hkan sa asak hkrung na rai ai hkyak ai. Dai n rai sha, dai ni tinang chye ai hku na sha anhte shakut taw jang, gara hku ma anhte ni n lu lawt ai, gara hku ma anhte kaw e dai nhpaw n-ya chyeju ni anhte n hkam la lu ai. Dai majaw, madung gaw, dai tengman ai lam ngu ai mungga hpe anhte chye na nna, chye chyang nna e, dai tengman ai lam mungga hta anhte tatut hkan nang hkan sa asak hkrung na matu rai ai hkyak ai. Tengman ai lam gaw mungkan ga kaw n nga, tengman ai lam gaw Yesu Hkristu kaw sha re ai. Dai majaw dai Yesu Hkristu hte rau asak hkrung na hpe tsun. Yesu Hkristu gaw, hpa baw ta, Yawhan laika daw 1 kaw yu shaloi gaw, Yesu Hkristu gaw mungga re ai. Dai gaw Yesu hte asak hkrung na nga shaloi gaw, mungga hte asak hkrung na hpe tsun. Dai ni anhte na asak hkrung, anhte a myit dai mang ai lam ni mahkra, anhte tsun shaga lam ni mahkra gaw, dai ni dai mungga hta rau, mungga hte rau rai wa na matu rai ai hte rai. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrung lam hta, byin ai lam ni, hkam sha ai lam ni, myit hta anhte ni manang ni hpe tsun dan n mai hkra lu na i, myit hta hkam sha lam ni anhte kaw law law nga ai. Manang ni hpe n mai chye shangun ai yak hkak ai lam ni, mayak manghkang ni, anhte kaw law law nga, nga chye ai, nga mai ai, anhte dinghkrai hta kaji kaba a n ginhka ai, yawng hta hkam sha lam ni. Dai gaw, ndai kaw na anhte ni kaja ai chyeju hpe lu la na matu gaw, Karai Kasang hta anhte n ap nawng tim san gaw, anhte n lu la ai. Karai Kasang hta sha anhte n sit wa, n sit shang wa lu sa, ndai lam ni anhte gara hku n hkam la. Dai ni anhte kaw nga taw nga ai, yak hkak ai lam ni mahkra hpe kadai kaw ap kau na matu nga ai? Yesu kaw ap na, Yesu kaw ap kau na, ap nawng na matu rai. Yesu kaw n ap nawng tim san, Karai Kasang kaw anhte n ap nawng tim san, dai ni anhte na byin ai lam ni mahkra gaw, gara hku ma lai di lu na re ai. Dai majaw, Mahte laika kaw tsun ai gaw, hpa baw tsun ai nga, hki ba na na lit li lu ai yawng hte, ngai hpang de wa myit, ngai nanhte hpe ban sa shangun na re ai. Dai majaw, dai ni anhte hki ba lit li lu ai, gara shara kaw anhte hki ba taw ai, anhte hki ba taw ai lam ni law law, anhte lit li taw ai lam ni law law, dai ni anhte hki ba na lit li taw ai ndai lam ni mahkra hpe, Karai Kasang gaw Yesu kaw anhte ap nawng kau na, Yesu kaw ap nawng kau ai ten hta, ngai hpang de wa myit, ngai nanhte hpe ban sa shangun na re ai, ban sa shangun na. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam gaw, shani shagu, ahkying aten shagu hta, kadai hpang de sit shang wa na matu da yang, Karai Kasang hpang de sit shang wa na matu re ai. Dai majaw, hki ba la nna lit li gun ai yawng hte e, ngai hpang de wa myit. Dai majaw, Yesu gaw anhte hpe shaga taw nga ai, wa marit nga ai, anhte hpe shaga taw ai, anhte na lit wa gaw dai, Karai Kasang hpang de lani hte lani grau ni kahtap wa hkra sit shang wa na matu gaw, anhte na lit re ai. Anhte hki ba taw ai, anhte lit li taw ai, anhte hkam sha taw ai lam ni, anhte kaw matut na n kam byin sai lam ni, Karai Kasang ning re gaw, anhte kaw n byin salu ga law, nga na e, anhte myit hta e hkam sha taw ai lam ni law law. Dai majaw, ndai lam ni mahkra hpe kadai kaw ap nawng na matu nga, Karai Kasang e, anhte na atsam de gaw, anhte gara hku n lu di sai. Madu Karai Kasang nang sha yawng la kau sanu, nang sha lit la ya sanu ngu na e, Karai Kasang kaw ap nawng kau na, Karai Kasang kaw sit shang wa na matu re ai. Dai majaw, hki ba na lit li gun ai yawng hte e, ngai hpang de wa marit, ngai nanhte hpe ban sa shangun na. Yesu kaw du wa yang, dai ni anhte lit li taw nga ai, anhte hkam sha taw nga ai, anhte n dang gun taw nga ai lit li mahkra, Yesu kaw du mat ai shaloi, Yesu yawng lit la kau na. Dai ni anhte kaw hpa baw hkam la lu na nga, ban sa ai chyeju hpe hkam la lu na, ban sa ai chyeju hpe hkam la lu na. Dai majaw, dai na de, n-gun jaw mayu ai lam gaw, dai na, ngai hku na shadum sharawng ai n-gun jaw mayu ai lam nga kaw na, dai ni anhte gaw hkyi ba lam ni, lit ting lam ni rai law hkra nga, Karai Kasang a myit ra ai lam hpa baw re ngu hpe e, anhte chye sai. Dai gaw Karai Kasang a myit ra ai lam rai nga ai dai Yesu Hkristu hpe anhte kaja wa myit masin gawlawng kata hta shara jaw nna, anhte na shani shagu na asak hkrun lam hta, dai Madu hpang de anhte sit shang wa nna, dai ni anhte hkyi ba taw nga, anhte lit li taw nga, anhte n dang lung taw nga, anhte n dang hkam sha taw nga ai, ndai lam ni mahkra hpe e, Karai Kasang gaw ap lawm na matu rai nga ai. Dai aten hta, dai ni de dai ni anhte na asak hkrun lam ni a marai, simsa wa na. Dai majaw, dai ni anhte galaw ra na bungli gaw, Karai Kasang gaw sit shang, wora hku sit shang na, akyu hpyi rai nga. Aten shagu Karai Kasang hte matut mahkai nga ai wa hpe Karai Kasang gaw sit shang ai. Nawku ai ngu, nawku ai hpa baw hpe tsun ai. Anhte Karai Kasang hpe kaja wa Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai masha gaw, Karai Kasang hpe n nawku na n lu nga. Ya gaw, nawku ai ngu hpa baw hpe tsun ai. Oh, nawku jawng de sa na, sa akyu hpyi taw hpe sha nawku ai ngu tsun ai n rai. Dai ni anhte nta kaw nga taw ai gawk kaw rawng da kaning re ai sha kaw nga du yang du taw. Dai ni anhte a myit masin kraw lawang mahkra hte gaw, kadai kaw du taw na ngu na, Karai Kasang kaw du taw na matu rai ai. Karai Kasang a myit ra ai lam mung anhte kaw du taw na matu rai ai. Dai majaw Karai Kasang hte anhte hte rau langai sha rai mat ai hte, nawku ai ngu na tsun ai. Nawku jawng de sa ting anhte myit gaw kaga de rai taw yang, dai hpe nawku ai ngu na tsun ai. Anhte a myit hte Karai Kasang hte langai sha rai taw hpe nawku ai ngu na tsun ai. Yesu Hkristu hpe anhte a myit masin kraw lawang hta shara jaw na matu, Madu e, nang nye hkye hkrang la Madu rai nga ai, ngu hpe hkap la kamsham nna e, dai Madu a mungga hta Yesu hte rau asak hkrung na matu rai hkyen ai. Dai gaw, dai ni anhte shinggyim masha tai taw nga ai, anhte shinggyim masha ni a asak hkrung lam hta e ahkyak dik htum ai lam re ai. Ahkyak ai lam kaga rai nga ai, ndai gaw ahkyak dik re ai. Hpang majaw, anhte a htani htana hte seng ai, anhte a asak hte seng ai lam re ai. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrung lam ni mahkra, si ai mung ngai rai de gaw, ngai n kam sa gaw, ngai mung n kam sa. Galoi mung hkrum taw na, galoi mung hkru taw na shara re gaw, htani htana nga rai mu, i. Dai ni anhte wan n-ga sha ga kalang marang chyi mi kaba la, hpung numsha ga kahte gun na ma naw anhte nga yang hte dai. Wan n-ga kaba sa kabye kaba la nhtang gaw, i, nang de yawng bum mat. Lam hkawm mung n pyaw, bum she bum, machyi she machyi taw. Dai wan n-ga ahkyep kaji sha law sha hkra ma, dai ni anhte rai nga yang ai. Dai gaw tu wan mawng de i, rawt dum hkru bang mat wa na wa, anhte yawng hkra de, n di n da she n rai na i, nang wan mawng de Yesu hpe n lu la gaw rai shagu rai na. Wan mawng de yawng, si mung n si ai dai gaw, htani htana asak gaw hkrung ai, rai timung, htani htana jam jau ai shara re. Dai gaw, dai ni anhte htani htana asak hkrung na, htani htana jam jau ai shara nga rai hte anhte sa na i shing n rai yang, htani htana asak hkrung na, htani htana ngwipyaw simsa ai shara hte anhte sa na i, anhte lata la na matu re. Dai gaw, htani htana asak hkrung nna, htani htana ngwipyaw ai de du yang gaw, Yesu Hkristu hta lai na lam kaga n nga ai. Dai majaw, Yawhan laika daw ga 14 kaji 6 gaw tsun ai, Yesu gaw, ngai gaw lam re ai, tengman ai hte asak mung ngai re ai. Ndai hpe tsun na hku na yu ai. Yesu gaw lam gaw ngai re ai. Dai lam gaw hpa baw lam, sumsing lam re ai. Dai majaw, dai sumsing de du na matu gaw, Yesu ngu ai lam anhte kaw n nga yang, gara hku n lu ai. Tengman ai hte asak mung ngai re ai, Yesu shi. Tengman ai ngu ai mungga, asak mung shi re ai. Dai majaw, o, asak hkrung ai shara de du na matu gaw asak lawm ra sai. Asak hkrung ai htani htana asak hkrung ai shara de du na matu gaw, htani htana asak ngu ai anhte kaw nga ra sai. Htani htana asak n nga gaw, htani htana hkrung ai ngu de ngwipyaw simsa ai anhte n lu lu ai. Dai majaw, dai htani htana asak gaw Yesu Hkristu re. Dai majaw mi sha tsun sai, dai ni anhte kaw byin hkrum hkra wa sai lam ni mahkra gaw, Yesu hte rau hkrum ai shaloi, ndai lam ni mahkra gaw mut mat sai. Mut mat sai. Ndai lam ni mahkra gaw anhte hte hpa n sai. Dai majaw Yesu Hkristu gaw Satan hpe tsun ai ga langai mi, ngai kaw na pru mat wa u, ngai kaw na pru mat wa u. Na Karai Kasang Yehowa hpe sha n bu na. Dai majaw, dai ni anhte gaw hpa baw nga, Satan hpe shara n jaw na matu wa hkyak. Mahte laika gaw yu shaloi, anhte mungga na wa na Yesu Hkristu hpe, Yesu Hkristu a mungga hpe na ai aten hta, anhte kraw lawang hta Satan gaw pru mat sai, pru mat sai. Rai timung, anhte mungga na na ai, dai mungga ngu ai Yesu hpe anhte kraw kata hta shara n jaw, up hkang a hkaw hkang n jaw ai sha, dai hku kaman tawn da jang, Satan gaw bai wa kayin yu ai, bai wa kayin yu yang, anhte a myit masin kraw lawang kata hta Madu ngu ai Yesu n nga taw jang, Satan gaw shi hta grau sawng ai marai sanit hpe bai shaga la nna she, shi hte rau yang marai matsat rai na, anhte gaw bai shang wa na. Dai aten hta anhte na asak hkrun lam gaw grau jam jau sai, grau yak sai. Dai majaw, anhte gaw a baw dinang du ahkyak ai nga, Yesu Hkristu hpe anhte a myit masin kraw lawang kata hta shara jaw nna e, dai Madu hpe a marai asak hkrung shangun na matu ahkyak ai. Dai Madu a up hkang ai kata hta anhte nga na matu ahkyak ai. Dai majaw, dai ni anhte a gaw kadai hpang de sit shang wa na, dai Madu hpang de anhte dai ni hte myit grau grau nna sit shang wa na matu rai ahkyak ai. Dai n re ai gaw, mi sha tsun sai, anhte a asak hkrun lam hta Yesu Hkristu hpe up hkang shangun ai lam n nga, shara jaw ai lam n nga yang gaw, Satan gaw mi sha tsun ai, shi hta grau n-gun ja ai, shi hta grau sawng ai marai sanit hpe bai shaga la na, anhte kaw shang wa. Dai aten hta anhte na asak hkrun lam ni grau jam jau sai, grau yak sai. Dai majaw, shawng byin ai hta na hpang e byin ai gaw grau sawng mat na. Dai majaw grau n sawng u ga, lai wa sai aten hta anhte kaning re ai hkam sha lam ni mung anhte kaw law law nga wa sa na re. Kaw mai kaw sha ndai lam ni anhte kaw nga wa na re. Rai timung, ndai lam ni mahkra hpe anhte gaw marai gau kaw saga ni, anhte rau n sep sai gaw, Yesu Hkristu nang kaw du wa shaloi dai lam ni nang rau hpa n sep sai. Dai majaw, dai ni anhte na n-gup kaw na galoi mung tsun na ga langai mi gaw ra ai. Ndai hpe tsun na e, ndai Chyum daw langai mi hpe jaw na e, hkungdim da mayu ai. Ga shawng de, Kaba 16 kaji 1 hpe tsun mayu ai, ndai gaw hpa dai. Myit masin hpaji daw ai gaw masha hte seng nga ai, shinglet hte htan ai ga chyawm gaw Yehowa kaw na rai nga ai. Ndai Chyum daw hpe galoi ma masin da shangun mayu ai. Ga Shagawp laika daw kaba 16 kaji 1. Myit masin hpaji daw ai gaw masha hte seng nga ai. Dai ni anhte a myit masin kaw rawng ai ni gaw, anhte rau sha seng ai. Rai timung, shinglet hte htan ai ga chyawm gaw Yehowa kaw na rai nga ai. Karai Kasang hte seng mat sai. Dai ni anhte n-gup na tsun shapraw dat ai ga ni mahkra gaw, kadai rau seng ai na, Karai Kasang hte seng mat sai. Dai majaw, dai ni anhte kaw na e, n kaja ai hku na tsun shapraw dat yang, dai n kaja hte maren gaw ngai, nga shadu sha ai. Kaja ai hku na e, anhte tsun ai re yang, dai ga dai ni anhte gaw di wa na ni. Hpa baw majaw, Karai Kasang hte seng mat ai majaw rai. Dai majaw, kalang marang anhte tsun chye ai, tsun chye ga galaw wa langai mi, ngai hpawng hpe ga shadawn jaw mi. Chye, ngai magaw hpa n byin ai gaw e. Dai ngu na tsun shalet ai ga dai. Kaja mung tinang hpa n byin wa sa. Hpa majaw Karai Kasang hte seng mat ai, anhte tsun ai hte maren gaw rai, anhte gaw byin wa shadu sha ai. Dai majaw, nkau kanu kawa ni kasha ni hpe kaning nga ai, kasha ni shaga n dat jang, gwi kasha nga tsun chye ai. Ten kaja wa tinang tsun ai hte maren hpa baw re wa ai, kasha ni mung gwi kasha n tsun ai, kam ra ai hkawm mat wa. Dai majaw ya hpang e ndai hpe chye na wa ai kanu kawa nkau mi gaw, tinang a kasha hpe grai pawt mayu timung, e, myit su e, tin e law, daw sara wun kaba e, ahkya nga lu nga rai nga ai. Dai gaw, wa dai hku tsun shapraw dat ai a marang hta gaw rai, akyu hpe hkam la lu. Dai gaw, ngu myit gaw, dai na e, dai ni anhte a myit hta hkam sha lam ni law law nga na, byin taw lam ni law law nga na, byin lai wa sai lam ni law law nga. Dai gaw, matut na anhte a shawng lam hta e, dai zawn re ai n byin na matu, anhte n ra ai lam ni hpa mung, anhte du na ra ai shawng lam hta n byin wa na matu gaw, dai ni anhte a n-gup ga tsun ai grai sadi ra ai. Dai majaw, dai ni anhte a n-gup ga kaw na hpa baw tsun ai, Karai Kasang a mying ningsang hta kaja ai ga hpe anhte tsun da ai. N mai byin mat sai, ngut mat ai ni hpe hkrit taw na e, nang shawng de anhte ni hpa dagam dala n hkrum na matu, ngut mat sai lam gaw, Yesu a marang hta yawng anhte tawn kau saga ai. Dai majaw, matut na anhte shawng lam hta e, dai Madu a mungga hta sak na teng man ai lam hpe anhte tsun na, Yesu Hkristu hte rau asak hkrung ai rai yang, dai ni anhte asak hkrun lam, anhte galaw lawng ai magam bungli, anhte ten dum nta masha ni hta e, dai Karai Kasang kaw na mauhpa ngwi pyaw kabu gara chyeju, simsa ai chyeju, awng dang ai chyeju ni hpe anhte hkam la lu na re, nga ai dai na anhte na, mung a matu hte rau daram mi, n-gun jaw ai hku re, yawng a ntsa na Karai Kasang gaw grau na shaga nga u ga. Amen. Mungkan prat kaw yup mang zawn sha, nye a prat mung sulu zawn sha, Madu e nang chyu sha, Madu nang hte rau rai nga yang, ngai kadai hpe kamhpa ra na, Madu e nang chyu sha, Madu Yesu e nang chyu sha.